Phainai de na? না আঞ্চলিক পার্টি, না জাতীয় পার্টি, ত্রিপুরা নি এই 12.5 লক্ষ ni bagwi, adi 10.5 bosor rogwi, nung ni ani jeto phan bai, IPFT, tabuk Bidhan Sabha o আট jona MLA, দুইজন মন্ত্রী সহ। Nung ni asirbad, ei Kanchanpur basir asirbad, Tripura basir asirbad. Aro tabuk দুইজন মন্ত্রী tongo. Tei khoroksa মন্ত্রী se manthai mannai. Aje chini party ni পক্ষ থেকে ei Bidhan Sabha o ei Tripura ni tribal rok ni bagwi aro chwng কণ্ঠস্বর chini khorang aro kwrak khai tong Bidhan Sabha o. Bidhan Sabha ni charta অধিবেশন ong thangkha. প্রত্যেক অধিবেশন o tribal ni issue twiwi aro chini MLA rok বক্তব্য narwgo. Sindhu Chandra Jamatia, nini Ompi ni MLA, department, ortho Tripura o nango, aboni bagwi bo Bidhan Sabha pass khai hor di, o resolution bo tisaka. Ekoi bhabe chini Brishaketu Debbarma, Simna ni MLA, bo tisaka. Kokborok no ostom tohsil o tei Roman script bai ma khainai, o prostab tisaka, Bidhan Sabha abono pass khaina kha, abo Delhi o. APC abo CPM ni somoi o MLA rok tisa, tao BJP ni MLA rok tisa. Chup khai achuk tongo. Bidhan Sabha o na bo saya, ha bo saya. এই অবস্থা। Abono takhu bukhu rok, mo parliament nirbachon, Jatiyo Congress, BJP, borok khai kendro o, bini aro singhason achukna bagwi se, aboni bagwi se borok parliament ni vote nango. Chwng khe aboni bagwi ya. IPFT nango vote, IPFT parliament ni duita seat o bacha wai karone no ei parliament o thangwi Bidhan Sabha Tripura o to chini kok no chwng abai khaikha, tisaka, ei parliament bhavan o, o gul chokkor parliament bhavan o thangwi habwi, aro IPFT ei Tripura ni 19 dopha tribal ni আত্মনিয়ন্ত্রণ অধিকার এবং রাজনৈতিক ক্ষমতা ni অধিকার manani bagwi bo chini parliament bisingo chini awas no, chini dabi no khorang kotor khaiwi sara Bharatborsho borok no khna rinani. Abo se chini kaimung.